Bardzo chciałbym przeprosić za kolejny zespół, bo będą grać pedały z Bielska Białej. Sorry, nie wiem, kto ich zaprosił, ale no przyjechali. Tomka Łusmańskiego szukam. Ej! Tomka szukam! Tomka szukam! Szuka Tomka. Jest jakiś Tomek chętny? Nie? To trudno. Jest Tomek? Masz Tomka, dodaj. Hej! Tu jest Tomek. Bierz się za niego, póki jeszcze jest naklęcząco. Co? Czym chata bogata, co ukradnie tata? No. Red Label wchodzi? Ja pierdolę, wy to możecie pić te gówno. Teraz będzie coś takiego, taki wytwór, niekoniecznie wyobrazi. Wytwór tak zwany muzyczny. Tak, wypierdalać. O właśnie. Wypierdalać! Wypierdalać! Tak na zachętę. Lej mi. I już teraz nie. Nie. A może? Trzy czwarte już czy dalej pójść? Cały. O! Ej, Marsz Równości był w Bydgoszczy, pojebało was. W Białymstoku. Sorry. Białystok, Bielsko-Biała, jeden chuj. To nie jest kola. Czesiek Biała Podlaska. Czy tam Porażka. To teraz wystąpią pedały z Lejmi po całym. Tak się teraz zmienia nazwa. Ponoć. Zobaczymy na scenie. Wielkie brawa, oczymaczki były, tak. Tylko teraz już jest trochę chłodniej, więc to wyjdzie tylko jedno oko, ewentualnie takie zorzowate. Więc to odwrót już nieduży jest nawet. Oni brali udział w trójboju, więc siedzisz tam, to siedź. Dobrze. Brali udział w trójboju koszubskim, więc miejcie rozumiałość dla tego, co będzie przed chwilą się wydarzało na scenie. Przepraszam. Lejmy w chuj! Lejmy w chuj! Wypierdalać! Wypierdalać! Wszyscy razem! Wypierdalać! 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 No głośniej! Wypierdalać! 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 Jak to nie ma Ty dzisiaj grasz z nimi? Aha, super! Mam takie pytanie. Co się stało z perkusistą? Jest chwilowo niedysponowany, ale on wróci. Brał udział w trójboju. Brawo, ale to nie o to chodzi. Kocham. Coś się stało? A, dobrze. Mrówka! To ty teraz będziesz coś robić? No dobra, to rób. Lej mi chuj? Lej mi chuj! Bez sensu. O! Lej nam chuj! Lej nam chuj! Lej nam chuj! Lepiej. Strasznie słabo. We Wrocławiu głośno śpiewali, naprawdę. Dobra, ale chcesz coś powiedzieć? Po co nam chcesz? Ej, a jest tu ktoś z skrzyni? I wszyscy! Lej mi chuj! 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 Ich perkusista jest idealnym stylu do grania. Dobry wieczór. Bardzo mi się podoba to, co właśnie zaraz będzie się działo. No, Hamidow, napierdalaj. To my!
najbardziej narubany gość ma dwie dupy koło siebie. No. Serio. A tu mówię, nie pijmy. O kurwa, pokaż im chuja! Pokaż im... Dobry wieczór! Przyjechaliśmy z Bielska Białej i gramy straszną płynię. Cześć, hej! Nie cieszcie się, że zagramy jakiś zajebisty koncert, ponieważ jesteśmy strasznie napierdoleni. A ja nienawidzę Hondy Civic, kurwa. Już teraz wiem, że nieraz pisał tylko po to, by do ciebie wracać każdą nocą złotą. Jaki zwyk sen, tylko nie lubię. Zawsze tam jedę. Brawo! Słuchajcie, to była nasza próba dźwięku. Byliśmy najebani, nieprzygotowani, najebani i nieprzygotowani. Słuchajcie, jest taka szansa, może się uda zagrać 3 piosenki, może 4, może 5. Jest chujowo? Chujowo? Moment. Dziwnie szukaj gwiazdowe nocą są, tobą inną, tobą inną. Dziwnie szukaj gwiazdowe nocą są, tobą inną. Dziwnie szukaj gwiazdowe nocą są, Stop! Paweł, jeżeli wy się nie bawicie przy Donatanie i Kleo, to ja nie wiem, kurwa, przy czym wy się nie bawicie. 40 inżynierów dźwięku siedziało nad tą piosenką, a jedyne co one śniły to, że chujowo. Dobra, jedziemy! Ale wszyscy się napierdoleni wszyscy. Jeszcze raz. Graj skurwysynu. Mój ruch mi się jara.
kopalni wczoraj byłem, nie wiem czy prawdopodobnie podczas razem miałem zwany cytronidę i zrobiłem ciepły głowę. Zobaczyłem wtedy ludzi w wzroście mega bez paskudy, zamówiłem coś dłuższego, bo miało być kebabem, który pytał się 2 razy, że sosę mocno kwaśny. Powiedziałem mu, że ja chcę tylko skurwa bardzo ostry, który zrobił mi ta historia, co ją śpiewam, to nie jest żadna bajka, która za ostre są kebaby. Tak więc jeśli kiedyś skusisz się na taki rodzaj żarcia, to pamiętaj, że co? Żarciem dopadają tylko słabych ludzi, którzy już nie mogą, ale piliby wciąż dalej. Oni walczą z krofazą, ale ciągle ulegają. A drugiej nocy tylko utulacie żarcie. Nie potrzeba wody, nie kurwy się, jara się i co? Ale w zwykłym jak ty zapierdalasz do tej perkusji. Chciałbym, żebyście jakoś nas zmotywowali, nie wiem. Dobra, zdradzę wam sekret. Nie mamy. Zdradzę wam sekret. Na marszu kodu w Warszawie stare baby głośniej krzyczały. O, widzę, że to sama platforma. Cicho. Co to za drużyna? Słuchajcie, jakim, ale cicho kurwa! Jakim trzeba być skurwysynem, żeby przyjść na koncert Lady Plus z dziewczyną? No jakim kurwa? Ale to jest wszystko chuj! Jakim trzeba być super skurwysynem, żeby przyjść na koncert Lady Plus z dziewczyną, która jest weganką? Ja tego nie rozumiem. Dobrze wie, że jest gruba jak kolesy. Chociaż on zmarły, nie mówi się źle. Moja dziewczyna jest wegan, bo nie więcej dobrze wie, że jest gruba jak kolesy. Chociaż on zmarły, nie mówi się źle.
festiwalu reggae. Nastąpiło kolecie tak jak ja. Spytałem śmiało, czy jest to też droga. Powiedziałem mu coś w stylu moja dziewczyna jest weganką. Że jest gruba jak kolecy. Chociaż spokój nie mówi się źle. Moja dziewczyna jest weganką. Nie wiem, co i dobrze ty wiesz. Jest gruba jak kolecy. Nie mówi się źle. Ja wiem to czeka, ona żała jest. Kośnika mówi, zmarł zwierzęta. A ja tylko słyszę, widać, że żur. Moja dziewczyna jest weganką. Nie wiem, co ty wiesz. Że jest gruba jak kolecy. Ona zmarł, nie mówi się źle. Moja dziewczyna jest weganką. Nie wiem, co ty wiesz. Ciociu, przedstawiam perkusistę Pawła. Słuchajcie, ale nie chcę, żeby się podtrzymać w piosence. Dajcie mu połę! Czy ktoś to sfilmuje? Moja dziewczyna jest weganką. I dobrze o tym wie, że jest gruba jak koleś. Moja dziewczyna jest weganką. Nie mieszaj, dobrze o tym wie, że jest gruba jak koleś. Nazywam się Lejmi Pół i nasz perkusista nie istnieje. Trójbój Kaszubski 2019, Lejmi Pół, klaski do chuja pana! Słuchajcie, jechali z dalekich stron i pokazali kurwa nic. Słuchajcie, ja jeżdżę po Polsce z tą kapelą, nie wiem, 5 lat, 6, ale czegoś takiego Gruby rolnik, który uprawia rzepak, zgubił chłeja, ile? P20, Ryszard Grzyb. P20 coś tam i chce go znaleźć. Może ktoś znalazł, szukałem obrączki i On pierdolę. zgubił chuja łeja. Chuj, słuchaj! Ej, słuchajcie, publika bardzo bym chciał, Jest nagroda 1000 zł. koleżanko, żeby ktoś sfotografował, jak laski fajne trzymają bzyka, żeby się nie spierdolił z perkusji. 4 zł. Matka mi nie uwierzy w chałupie. Słuchajcie, czy ktoś z was ma sąsiada, który jest chujem? To inaczej, to może ktoś z was jest takim sąsiadem chujem? A kiedy sadzi się tu je? Jak sąsiedzi to Który chuje? jest chujem? Słuchajcie, no zaryzykujemy, zagramy, może się uda. Zobaczymy. Nie uda się! Uda się! Ja się nie uda! O, Kuba Wojewódzki gwałci dzieci. Muszę zostaje rano i wypija kawę. Świadomy tego, że ani mieszka ja. Jestem właśnie na tym sąsiadem. Nieświadomy tego, że na nim mieszkam ja. Górę,
Wstaje rano i idzie do roboty, nieświadomy tego, że idzie ze mnie. Właśnie za tym sąsiadem, nieświadomy tego, że idzie ze mnie. Chcę kopać górę, ja prowadzi o górę, macie kopać górę, chcę kopać górę. Chcę kopać górę, ja prowadzi o górę, macie kopać górę, chcę kopać górę. Kopać górę, chcę kopać górę. Kopać górę, chcę kopać górę. Docencie, to jest prawdziwa walka, kurwa, dobra do złem. To jest walka, tak. Ja powoli myślę, że my gramy na czas. Wypierdalać, my nie mamy My jesteśmy jak polskie kluby w europejskich pucharach w lipcu. Moment Kalido! A teraz moment Kalido! Ludzie, stop! On nawet nie wie, że dla niego klaszczecie, nie ma pojęcia. Dobra, czy ktoś z was przyszedł tutaj, panowie, z dziewczyną? Ta piosenka to jest idealny moment, żeby z nią zerwać. Nie pierdol, ty nigdy nie miałeś dziewczyny i nie będziesz miał dziewczyny. Ten nawet chłopaka nie będzie miał. Cicho, żeby mnie zjebał. Taką dziewczynę chciałbym wiedzieć, że ona w spodniach coś ma. Chciałbym chwycić to i wyszeptać jej do ucha słówki Pokaż mi pędzę, pomalujemy cały świat. Pokaż mi pędzę, niechaj każda drogę nam. Pokaż mi pędzę i już wszystko nie podaje. Chciałbym poznać wreszcie taką dziewczynę, aby wzięłaby mnie, podniosła do góry i chwyciłaby mnie za moje postrzeżenia. To już nawet szeptanie słuchanie. Pokaż mi pędzę, pomalujemy cały świat. Pokaż mi pędzę, niechaj każde drogę nam. Pokaż mi pędzę i już wszystko jest dobra. Pusta supera! Szukałem całe życie Ciebie, kochanie. Niestety nigdy Ciebie nie mogłem znaleźć. Musiałem przejechać pół świata za Tobą. Mówiłaś mi, dziewczyny mają prawdę. Pokaż mi pędzę, pomalujemy cały świat.
mi pędzę, niechaj skaże drogę, a pokaż mi pędzę. Pokaż mi pędzę. Opony Anna, Anna Grodzka. Opony Anna, Anna Grodzka. Opony Anna, Anna Grodzka. Nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz miłości. Naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz miłości. Albo jak emerytury. Sam spierdalaj. Ma ktoś może jakąś wodę? Wodę chcesz? Wody nie mam, ale dostałem 3 razy jakiegoś jabola podczas pieczenia. Dzięki stary, ratujesz mi życie. Chociaż to życie i tak jest moje chujowe strach. Słuchajcie, kto uważa, że impreza jest rozpierdolona? Ciężko się występuje po nowo Redkensa. Oni wszyscy byli trzeźwi. Ja cię słyszę. A moment tak daje pani, że nie wiedzieliśmy, że są tacy trzeźwi. Słuchajcie, następna piosenka. Ale proszę, poczekaj, bo jest takie wyzwanie. Poczekaj. Co? Pijemy olej czy nie? Napijesz się ze mną oleju? A czemu? No napierdalaj, kurwa. I pójdź jedziemy. Ja z tobą się wszystkiego napiję, ale ty pierwszy pijesz. Zapraszam do Krzysia. Ale będę strał jutro. Prędkość po jaja! Nie cieszcie się, bo prawdopodobnie to spierdolimy. Przepraszam. Tam trzeba trzymać tempo, a Gruby rolnik, kurwa. Gruby